El fuego salía por las ventanas. A una cuadra, doña Lupe, asustada, solo observaba. Ella solo se puso un chal y se salió de su casa. Me tocaron y luego me asomé a la puerta y ya vi toda la gente que estaba ahí. El miedo que teníamos que estuvieran allí dormidos. Juan trabaja en una maquiladora. De ahí lo sacaron. Alguien le avisó que junto a su casa otro domicilio se estaba quemando, así que llegó rápidamente. Pues le dije al bombero que si podía entrar, me dijo que me esperara. Es que se quedó un primo dormido ahí. ¿Y ahí está adentro ahorita? No sé, estuve marcando y no contesta. Juan, preocupado, decidió entrar a su casa. Dice que se quedó alguien dormido. ¿Tienes acceso? Sí, ábrele, ábrele, El lugar estaba lleno de humo. Revisaron y afortunadamente no encontraron a su primo. ¿No estaba? Este incendio fue provocado, según bomberos, por una fogata que alguien prendió durante la noche por el frío en la casa abandonada, y cuando se fue por la mañana se le olvidó apagar la leña, lo que puso en serio peligro a decenas de vecinos. Reinaldo Lara, Azteca Noticias.